Dia orang Talas Bogor. Pemirsa dimanapun Anda berada, saat pagi ini kita akan menikmati urap sape. Urap tales karya Bapak Emon dan Ibu Aan. Mangga lah nu bade nyalamper. Mantap wadada. Semoga berkah buat kita semua. Amin. Makanan klasik khas Nusantara dari Mekar Mukti. Oke guys, sekian dan terima kasih. Bye.